Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 6 rong Rengsang Sarsing Terang arong along Thangthang niphai 9 arni kechengsi Rek Rongker karkli ajaime kapamanpon. Bangso Rongker karklipon jasemet Hemphu Mukrang lapen Rasinja asesi kapathepon puta kurusar ahin pen chethanpon. Lapen kechengsi Rek Rongker karklipon lake kadokave bang 7 akurusar atumsi arkliponlo puta kurusar ahin pen chethanpon. Lapen kechengsi Rek Rongker karklipon along kirimpon lake Thanthili ase, Inglong Kiri ase lapen Ronmai ase, Thenglong Rongker lasonsi bang 7 akurusar atum chingrumsi kechengsi Rek Rongker mesen pen pachunpon pusi kurusar ahin pen nangpachinidun. Tangte non kurusar atum pherangke athengno kaningje alamthe arju-ik sinang. Pini nanglitum dak 5 kilo mate Rong Rengsang Sarsing Terang arong along Rongker pon mate Rongker katalon pon aphuthak ke pini thanpon isi ma nanglitum kopi apotsi Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 papardet pen Thangthang niphai 9 arni Rongker talon dun itong. Laso aphuthak abangke chingki chethan nang pulote sap uding keding chetji. Ibonsitame pini kechengsi nanglitum NE Live lapen su Karbi Anglong Live pen nelitum aphan pini labangso Rongker Rong-op lapen Thanthili kechepame arni nanglitum nangchetong on thek apot pen nanglitum kevang apot tame nanglitum aphan nelitum Rong Rengsang Sarsing Terang arong mekar do-an pen pini ladak kechetong arat do-an pen nanglitum aphan hirjume pipi jiriklo. Lasi ahokpet alam abang lalo, nelitum kethek kachini lapu ke ave, ibonsitame Karbi atum arongtin tame kedamtang Arkoi chiklo niphai 5 lapen Thangthang chiklo niphai 5 labangso Rongker ke nelitum chokche pu ke nelitum jongdun un-e, athe nelitum thang kethek kachini ta ave, lasi chepakeng seroiji aphansi neli nanglitum through media pen neli choningrilo kadokave rong asar pen chenglok arongtin aphan sitame. Si alanglitum kadokave sitame la Karbi Anglong Autonomous Council pen kepathikpon labangso All Assam along la restricted holiday labangso kebipon Arkoi chiklo niphai 5 halabang tame mesen nelitum hingno pule kahilidun lapu alam ke kali. Ibonsitame Karbi atum ta isi khei pi apot lapen ilitum isi akhei pi putangdet pusi ilitum methang anim lapen methang ajutang ta ingthimlim pusi halabangso anim lapen halabangso ajutang pen pachetongdunsi neli jongjong pen kamatha abangke ajat ase le arkli pusitame isi achiklo lapen isi apor do halaso ateng pensi ilitum arklipon nangji ma pusi neli kadokave arat aphan tame choningripon nangtum. Lasi non thihek pen chethan damlonang, Thangthang achiklo lapen Arkoi achiklo kosonsi kacheprek lalo heyo. Amatsi Arkoi achiklo niphai 5 nelitum la Rek Rongker mate Than Rongker nelitum karklidunde abangso alam abang lapu henlo. Karbi atum methang alam akechoklim aphi pusitame non ilitum Arkoi pulote ilitum ke Sokroi. Karbi atum puponlo Arkoi Sokroi Thangthang Ritlang. Lasi Arkoi achiklo ke ilitum sok keroi nangji. Si sok keroi achiklo pulote ilitum hachakanpo. Hachakandet aphilo pulote ilitum Havar Rongker kerpo. Lasi Havar Rongker halabangso Arkoi Sokroi pupo, sokroidet aphilo pulote ilitum Havar Rongker keker nangji, labangso atam aje abangke neli jongjong pen kachinipon abangke lalo. Jothan arnam, Thili arnam, Charchung arnam, Charchang arnam, Longri arnam, Longpat arnam. Lasi jo netum don pharo keplang, don suri keplang, jo nangthan angbong, Thili angbong jo netum choklem chodam. Lasi choklem melo, chodam melo. Lasi jo lukhi tame, lume tame netum arbung cheponlonglo, arphe cheponlonglo. Lasi arbung chepon aphi, arphe chepon aphi tangte jo padap adap padap arni jothan arnam, Thili arnam nanghirjume pensi netum choklem me chodam melo pusi nangphan jo netum nangkethok tekang, nangkejir tekang. Jongsi hanvepi pulote lake ari pen aput pen pusi pupo. Jongsi hanvepipe pute lake jo bolo pen vosar pen pusi nelitum hadak putekangpo, mate arnam aphan hirjume chohang tekangpo. Hala abangke nelitum jongjong kamathadam abangke Arkoi achiklo abangke hala abangke Havar Rongker abangsi ker nangji. Lapu abangsi neli kadokave arat aphan ta kachiningri, jongsi kechokche do pulote diya ponpo putame ning thelo lapen nangpakengdunpo putame neli chiningrilo. Lapen adunthu mo pen nanglitum arjulo, Thangthang achiklo niphai pho tame ongdung atum ke Rongker. Si ahoklo, halabangso Thangthang achiklo niphai pho tame Rongker abang ke chokche pu ke nelitum jongdun un-e, nelitum thang kachini kethek put ke ave. Tebon sitame Thangthang achiklo abang ke Rongker nangji, sitame kosonsi ilitum ke Rongker nangji ma hala abang ta ako asap-o kurusar atum pen tame mathapon asonte lapu ta neli mathapon. Lasi la Arkoi achiklo niphai pho a-Rongker ahut abang ke ilitum kachini dam nangji abang ke lalo, hala Than Rongker lapen Rek Rongker pulote ladak atam abang ke ilitum piningkan vangphak piningkan vangchor jo, nangthan angbong, nangthili angbong jo, netum don pharo keplang don suri keplang. Lasi jo netum ta jo mekar kethir nangji, mithur kethir nangji, rong keklar nangji, rup keklar nangji, nangthan angdak nangthili angdak, lasi piningkan phak piningkan chor tangte jo rong keklarde, rup keklarde pusi haladak nelitum atam aje abang ke pu nangji. Tangte piningkan phak piningkan vangchor pulote Karbi Karbak atum ke Thangthang pensi ilitum ke ningkan kimi kehokpo. Pulote Arkoi achiklo jongsi piningkan vangphak piningkan vangchor pulote Arkoi achiklo niphai pho jongsi ilitum Rongker det pulote niphai pho pen ha niphai thomkep an abang ke lake ni thomkep ba ni ingkoi ra pho bak si manchotpo. La-an aphansi piningkan vangphak piningkan vangchor pusi ilitum kurusar atum pudam rongpo. Lasi ladak abangsi nelitum kamatha dam. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo rong asar pen chenglok rup asar kurusar do-an sitame la neli lamthe chokche do-an pusitame nanglitum diya ponpo lapen pekengdunpo pusi neli choningri ponthulo. Lapen adunthu Thangthang achiklo niphai pho nelitum Rongker dundedet adim abang ta lalo, Rongker ke lapu kali, Rongkerji, lasi pini nelitum Thangthang achiklo niphai pho ke lake rong kekerlo ke. Tebon sitame ladak nelitum kematha dam abang ke lalo, Thangthang achiklo niphai sirkep nelitum labangso Than thili karkli dun nangkok abang ke lalo. Bang thekser atum lunsepo atum ta bang pulo, ru songsarpo marang pirthe kim nangrang, kim nangrang kepangjang pu. Lasi ha bangso kekim kerang ahut sitame hadak lasonsi bang pirthe kekim kerang aporom puthi along ta ningje ponje, nujok sirkep, nujam sirkep, arpan sirkep, arjon sirkep, taklok sirkep, tak sirkep. Bang nangkimlo ke, nangranglo ke, pirthe kimlo ke, mindar kimlo ke pusi pu. Lasi halabangso arpan sirkep, arjon sirkep, taklok tak-ik sirkep pen kekim kerangsi halabangso pirthe mindar nangkeplang. Amatsi labangso sirkep pen nelitum pangbar ponsi la Thangthang achiklo niphai sirkep henlo ahokpet ilitum Karbi Karbak atum labangso Rek Rongker mate Than Rongker ke karkli dang, karkli nangji arni lo pusi nelitum matha ponsi pini nelitum rong isi rup isi pen chingvaisi labangso pini nelitum dak Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok, dak nelitum Arnam Langpi, Arnam lapen Hodakhi lapen thu dak nelitum Inglongkiri akesar ariso lapen Theso ajor la kadokave nelitum pangropet pen dak non nelitum labangso Than Rongker along ladak nelitum son throk an ponlo pen lapen batdet pusitame pini labangso Rongker along nelitum pachorop ponlok do. Chonglong Rongker pu nelitum isi karkli pon do, ta adovan along abang ke hala abang ke Same alongsi nelitum karkli pon, Rongphu alongsi karkli pon. Hala abang ke Ronmai ahut mate, lahai lo Ronmai ahut si halabangso ase arkliji sitame non joike joiphang mate pu pirthe monsam kedo apor ahut abang ke labangso atam abang ke nelitum abang ke jo piningkan phak piningkan vangchor jo nirong ante nirup ante jo vur nanglut-e krem nanglut-e vur teng nangji krem tai nang, teng nangji pusi lasonsi nelitum atam aje ta kepu pon hala abang ke keso ke-un-e kadokave mekso meklap lahai avur akrem pen hala nangpajokji aphansi hala abang ke nelitum karkli pon. Aphuthak thihek pen nanglitum aphan pachinidun abang ke. Nanglitum aningkanvang ta labangso adim pen pini arni ason athak Thangthang niphai sirkep arni tong Rongker-ik bom ma? O labang ke ahokpet abang ke lalo, nelitum kedo kedam hala phusar phisar angthun ave pu hin hin kedam. Laso ateng pen amatsi nelitum vangbom vangbom pen non pini, non nelitum akai ahut an abang ke ladak Lumbajong alongsi nelitum rong rup nangchokimlo. Si labangso rong rup chokimdet pen abang ke pining pensi nelitum labangso Than thili abang ke Rongker rong-op abang ke dak neli rong pen abang ke kechengsi aphong la. Lasi moning moni pen pusitame nelitum abang ke la Thangthang achiklo niphai sirkep pensi nelitum aningkanvang tame chengponpo mate arkli ponpo pusi nelitum rong isi rup isi pen chedonsar pensi cheparai ponlo. Labangso adim Rongker karkli poncheng lake lapen niphai sirkep arni karkli poncheng seta pinisi Rongker karkli poncheng lang lapulo di. Kalang. Tangte nanglitum pini labangso Rongker along kurusar ke bang ko-an iklo ne? Kurusar nelitum kadokave pangropet pen bang throk an do. Pini labangso a-Rongker along kopipi si nanglitum kirim pon iklo? Dak kerim pon abangke nelitum ladak Hemphu pu dolo. Hemphu abangke, Hemphu alamthe aphuthak neli asabo than-ik chompo. Hemphu abangke Arnam kethe, mate Barithe asopo aklengsi lo, alangli henlo Barithe asopo aklengsi, lasi alang abang ahem ripo pulo, alangphan Barithe Arnam abang pingkhatsi pirthe tame nangkim nangparanglo. Pirthe nangkim nangrangdet pen pirthe mindar ingtanglo pulo, pirthe mindar ingtangdet pen Karbi Karbak atum tame hi-i Arnam pen kachepajokji atovar avesi abang Barithe Arnam abang nangketang kajinsosi abang asopo aklengsi Hemphu Arnam aphan pirthe nangtoilo. Lasi labangso pirthe nangketoi Karbi Karbak atum arong rup kechokim suwasuti avepin lapen papun avepin arong pulote konatlo pusi halaso ahut abang ha sining pen abang nanglanglo, amatsi Karbi Karbak atum rong rup kechokim lapen papun kavepin suwasuti kavepin arong pulote Rangmukrang atum rong kechokim adim henlo pusi hadaksi Hemphu atum Rangmukrang atum alanghe alongsi nangsunlo. Si halaso Rangmukrang atum rong rup kachokim halabangso Rongrengsang amen nelitum langdam pensi pini labangso arong sitame nelitum Rongrengsang pusi nelitum amen ta irponlo. Lasi pini ladak nelitum kethok kejirpon abangke la Barithe asopo aklengsi lo, mate ilitum aphan nangkerai a-Hemphu lo, Hemphu lo, adunthu abangke Longmukrang mate Mukrang lo. Lapen Rasinja, labang adang nelitum thokjirponlo. Lapen adunthu ladak nelitum pirthe adang mindar adang sitame nelitum rong isi rup isi mate Karbi Karbak atum nohok sitame kedo kedamji laso aphan pirthe adang aphan all world sitame ilitum kedam me labangso ajakong aphan dak nelitum Hodakhi pu nelitum isi than recho mate than arnam nelitum ke karklipon do. Lapen adunthu Arnam Langpi athan ta nelitum enponlo. Ladet pen lo pulote ladak nelitum non dobom abangso athan angbong pen akethenei labangke Inglongkiri kesar henlo, lasi la Diphu mate Lumbajong along abangke labangso Inglongkiri so athan thili aphansi kadokave sitame neli pen chenglok dak rong rup kadokave atum sitame laphansi chikilo, laphansi thoklo. Lapen adunthu Inglongkiri labangso ariso, Inglongkiri asopo lapulo, Inglongkiri ariso nelitum thokjirponlo. Lapen thu non dak nelitum dobom abangke as a locality pu hi bisar benlo, nelitum Theso Ajur labangso athan thili angbongsi nelitum rong rup chokimlo pusi ladak Theso Ajur athan aphan sitame nelitum thokjirponlo. Lalo, lapen thu ako mo pen neli thanponthulo. Nelitum along ha neli phusar phisar ahut pen sitame Ronmai ase pu isi do, lake Chonglong Rongker pusi pu. Amatsi halake kaprek arni si arkli nai pusitame non nelitum abangke ove chuprek chu pu amatsi pini si nelitum chingvai-et pensi pini amatsi nelitum labangso ase sitame saipondetlo. Labang nelitum rong kechokim rongphu along same adung alongsi nelitum karkli, same along mane tovar alongsi nelitum karkli labangso ase ke. Penang an adim Rongker karkli along thekdun longlong. Pini jok lapen mane plastic pen kaselam asonsi ke-en ponpon. Seta nanglitum pini labangso Rongker karkli adim along abangke penang an langpong lapen bong damdam haihui si penang an kethek pon long do. Si nanglitum lahai kadokave ke-en pon aputhak nangli ethe thini pajir bin pon thik ma? Labangso aputhak abangke thihek pen Karbi akhei abang, Karbi arat aphan, mate Karbi anim kirim kadokave rong asar rup asar pen chenglok kethe keding atum aphan tame neli kethek kachini lapu kali, konane kelet dokok pen kekeng ke dokok pote pu nangdiya ponpo lapen pakengdunpo pusi neli ningthe ponlo. Lasi ahoklo, la nanglitum media korte atum vang pen dak nelitum pini Rongker Rong-om mate than thili chepame along nanglitum nanghumridun pen dak nanglitum prekjak katheklong je ladak dovan tin along tame, athan thili adovan tin along tame ladak bong damdam kopi pusi nunkok ma pu labangso alam klar abangke lapulo. Ahoklo tema labangke nelitum Karbi Karbak atum aphan ke pini penap le nangli neli le kepinchong lapu kali, bong damdam abangke bong chin pen lapen bong damdam abangke lake nangplangraplo. Lasi halaso ahut pen sitame bong damdam along abangke labangke lang si thai nangpo lapen bong chin bong krok along ke horpo horlang mate hor kangthir si thai nangpo. Lason dengsi nelitum kachinidunlo. Laso ajoine si pini labangso nelitum than thili kechepame along abangke dak Arnam arni aphan kardom kardilo pulote ilitum dovan dopat sitame ilitum lang kangthir pen ilitum cham nangkok. Si labangso lang kangthir pen kecham nang along si dak ilitum konane plastic amok ta ho, konane balti ta ho, pu halahai abang nelitum en-edet si la Arnam arni ilitum aphan bang aning samjin pen nangkepi labangso bong damdam alongsi nelitum lang thai si ladak tuluhi nelitum bisi labangso bong damdam alang pensi nelitum la dovan dopat kadokave sitame dak suwasuti kadokave ta lapensi nelitum dovan cham-ilo lapen suwasuti pakak-ilo. Lasi bong damdam aputhak abangke lalo. Lapen adunthu ladak nelitum pini Diphu rongsopi angkang alongsi dokok angbong pen pusitame pini nelitum la disposal glass abang pi apotsi en-edet ma pulote labangso ke-en-edet adim abang ke lalo. Disposal glass labang ke isi a-chemical ahormu pensi kabonai, hadak ok pran aphanta isi kenang kahingno do, hala ke kadokave neli pen anparta sodang doso Karbi arat si chini, neli pen anparta hala alanglitum si chinilo. Tebonsetame pini arni nelitum labangso arongker ahut abang ke ladak langthe langpong si nelitum ke-en nangkok adim abang ke lalo. Hako pen ta Karbi Karbak atum ke la kasu harlung mate la plastic rep rep lo, la disposal glass nangklangkle, hako pen setame ilitum abang ke la arnam arni nangkepi la langthe langpong pensi ilitum ke hor le jun pusitame bang lang le jun pusitame lapensi ilitum vang dambom vangbomlo, pini arni an setame laso angdeng ansi ilitum chetheklonglo. Laso ajoine si ok pran aphanta mesen pu nelitum kamatha ponsi labangso kosonlo lang langpong ta nelitum en-ikdetlo. Pini nanglitum labangso dak labangso adim along ke nanglitum Rongker karkli pusi nanglitum methang ahin pen ta chethanlo. Lapen pini niphai sirkep, Thangthang niphai sirkep abang ke nanglitum penang aningkan pensi keklem poncheng mate karkli poncheng pusi nanglitum chipulo. Tangte penang nanglitum labangso keklem poncheng lapen karkli poncheng along pen nanglitum angthek kopisi kechelong pon-iklo? Ahoklo, nanglitum arjulo melo, kurvangthu nangtum aphanta pipejirlo. Lasi pini nelitum ladak kadokave pangrompet pen Thanthili lo lapen la Ronmai ase lo, Chonglong Rongker kadokave pen pangrompet pen nelitum dak kurusar bang throksi an do. Lasi bang throksi angbong pen nelitum ladak Hemphu Mukrang Rasinja lasi nelitum pathe pon papranglo, lasi ar-e bi ponlo. Lasi tame Hemphu Mukrang Rasinja setame Hemphu abang ke Vokan par-elo lapen Mukrang pen Rasinja abang ke par visaidelo, vomut vokan mesen. Lapen adunthu pen chethanlo hadak hi lake pirthe ilitum Karbi Karbak mate nelitum rong isi rup isi atum setame nohok alongri along le dam setame, ka India pen angtan le dam pusitame labangso ase abang ilitum chesai ponlo pute kedam keju kadokave tame mephun me-et. Labang nelitum ari aput si kepilo, ta ari aput setame lata chingto pame mepik an lapen thu Arnam Langpi ase setame lata vokak si enlo, lata me mesen. Lapen thu ladak nelitum Inglong Kiri akesar, lapen Inglong Kiri ariso, lapen Theso ajur. La Inglong Kiri ariso pen akesar aphan tame nelitum ari aput si pilo, la setame chingto pame pame, parvi par-elo lata. Lapen thu dak non nelitum dobom athan Theso ajur setame nelitum la volo lapen vopi setame la kadokave amut akan setame par-e lapen parvi. Lasi vomut vokan abang ke nelitum pini la Thangthang chiklo niphai sirkep labangso keklem pon choklim pu nelitum angthek chetheklong abang ke lalo, Arnam arni ta nangchedon lapen vomut vokan ari aput ta mesen. Nangtum labangso pini Thangthang niphai sirkep labangso Rongker karkli abang ke rong ko-an pensi nanglitum kachetong-iklo? Labang ke ahokpet abang ke isi Than Rongker pulo, Rek Rongker pusi pubom. Tame laso Than Rongker lapen Rek Rongker abang ke lake arong tin si, lake arong tin mena mena arong apharman si labang ke charkli re. Sitame nelitum rong isi rup isi pen pu chirung chereklo, dak nelitum Thanthili chepamelo. Laso chepame along Arnam ahirjume, Arnam akanghon pen dak nelitum along pini labangso karkli kaphejo along ongdung rong asar atum nangchetongdun. Ladak nelitum Rongber Rongthak lo, Teron arong, arong asar alangli akhai Sar Babu Teron sitame nangchetongdunlo. Lapen thu Mijung Tariadong pen sitame Teron asangho alangli ta rong asar lo, alangli ta nangchetongdunlo. Lapen pu 12 kilometer along Ingti arong Jari Ingti alangli Ingti sangho sitame dak nangchetongdun. Lapen nelitum along kopai keme ladak heloving heloving nelitum adon arap atum tame nangchetongdun. Lapen kopai me pini labangso amei along dak nelitum chitibok het nelitum along longri asar do akhai Rupsing Tisso sitame pini labangso Rongker karkli kaphejo along alangli sitame nangchetongdun. Nanglitum arong amen abang ke? Nelitum arong amen abang ke Rongrengsang Sarsing Terang arong. Nangli amat lo ma? Oh, neli amat iklo. Nangli men abang ke Sarsing Terang. Sarsing Terang. Kardom. Nanglitum labangso alam jai nangkehut nangkeput pon thek pon neli pen nanglitum aphan choro lo. Lasi neli kethanji abang ke aso kaprek avelo. Nelitum hau pirthe mindar keplang pen nelitum ke aron barim Honghari pusi chipu ponbom. Laso aphuthak pini arni la alangli Rongrengsang arong asar Sarsing Terang alangli kurusar inut cheman pen non het jongsi alangli sar kecho lang, non het jong sar kecho pen alangli lason Rongker angdeng anghoi alangli keklem pon thek apot alangliphan neli ahin pen choro parpiklo. Lasi ansose ilitum la Karbi pu ha pirthe keplang mindar keplang pen bang puthe pithe pimukrang pomukrang viri achingri athan arnam thili arnam pen vangbom ilitum laso chordom chordi pensi ilitum pirthe along nonpu pirthe athak ilitum karjap pon long apot lasi hala kechengsi arnam arni mate puthe pithe pimukrang pomukrang viri achingri athan thili arnam atum aphan sitame barithe bari-e atum aphan sitame neli ahin pen ansose ako Karbi Anglong adangpi an kepupedetsi pirthe athak la Karbi pu kedo-an aphan sitame neli halaso abarithe bari-e pen ahirjume kadokave aphan sitame hangpisi, neli ahin pen ansose Karbi akhei kepachingthur mate kepachan angdeng aphrang kepadamji kepadam longji aphansi neli hirjume hangpisi la-an pen ington-ikoklo. Neli men Rupsing Tisso, ladak Theso Ajur 1, District Jail, near District Jail adung arai, laso dak neli rong 9 do, neli SGB lo, sorkari gaonbura lo.